Hlala phansi. Awusekhothi. Usekhothi uzawubona bazakuthina. Zakubamba. Zakubamba yini? Zakubamba. Zakubamba ngicapukele manje. Awusithi uyacapukela nobrother wami. Wakhena ntoni ke Ungubani yena? wakhena Ungubani? Andaphi man. Ungubani yena? Mase ucapukela ubrother wami. Kude kuye. Kude. Come here man. Ndiyakucela man please. Ndiyakucela Joe. Ndiyakucela man. Njengungena nje ne lo mfana lo ulapha ecani kwami yi-boyfriend yentombi le yalapha. Intombi le yalapha yile ibikula video itrendayo ihlukumeza umama wayo. Umama wayo nako ecani kwayo. So sithe singabahlali xa uyibona kwethu la video sazosabela bakwenzeka ntoni na, because some of us were not aware. Apparently le nto has been going on for quite some time. Nomama seyinqunyula umlenze nje because wayilekwa intombi le yakhe wawa wasikeka kuba ineswekile. Asaphila isilonda. Kwacaba sibana negangrene. Kwanyanzeleka uba ayonqunyula umlenze ngenxa yentombi le yakhe. Ba yimleqela ntoni istory mhlawumbe uyasiva kwapha kuye. So lo mfana ufika nje bekuthetha lo mfana ndithi kuye wena uyi-accomplice apha kule fraud yenziwe ngulo mntana wathatha ikhadi likamama wakhe wahamba wolitya nawo nahamba ni-withdraw imali because uthe lo mntana apha kuthi ikhadi walibeka kule ndawo bahlala kuyo bobabini walibeka ecani kwebhedi waya etoilet. Xa ebuya etoilet ikhadi alikho nalo mfana akekho. So ke ngoku besasinareyithele esi story uba wenze ntoni sekunyanzeleka uba ngomvulo umama wakhe avuke nosister wakhe lo bamba bayetani bovala ikhadi kuba ikhadi bayabona imali iyaphela kuyawithdrawa kuyathethwa kwenza yonke into. So lo mfana besasibalisela because zinintsi into bezithethile lona ngosifuna at least i-story balance so that angathethi lo athethe enye. Xa belapho bobabini bazawukwazi uphendula sizawubona uba ngomphi noxokayo between bona bobabini. So njengoba ufika nje lo mfana benarrate eso story uba imali yena ufike njani kuyo and ndithe kuye mna if uyaxoka ndizambleksela andifuna uyifihla loo nto leyo. If uyaxoka ndizambleksela because nabo sisitesh banayo bayayazi uba yonke laa nto iqhubekayo because ayihlali kude from phaa sisitesh le ntwana. So uyayazi uba le mali ithi yayi-withdrawa yathi ogqiba yoyigcinisa hayi ayenzanga loo nto. I-withdrawing le mali yabhatala amatyala ayo yathumela nemali kowayo. Ngeli xesha caba iphinde izixele into yoba ityala layo lokugqibela izalibhatala xa iphinde yafumana i-access kwela khadi. Ngeli xesha kucaba lide liselibhlokwa nobhlokwa ke ngoku. So ibiselapho ke ngoku uba istory esinareyithayo asifani nesi sithethwayo. So kuthiwa makulungiswe loo ndawo ke ngoku njengofika nje wena. Okay. Mhlawumbi ndabona namapolisa mhlawumbi sogxothwa apha masendifumana apha kuwe sisitesh uba kwenzeke ntoni na senilapha ningabahlali nje sibona ividiyo nesithumelele yona kwenzeke ntoni siswami. Enkosita switch bandibulise kuwe ndibulise kubahlali ndibulise kumuntu wonke ekhoyo. Lento kacingiwe yo-abuse kwakhe ngabantwana bakhe ibinto emanivakala ifikelela nasezindlebeni sami. Njenge-CPF member ku-chairperson walapha eDuncan Village. Damane ndibangxolisa kucingiwe ke ndazana naye kakhulu besifunda sonke esisihlobo sami. Damane ndibangxolisa abantwana ngoba uthandana nalo mntana ongukhini ohlale next door kwakwami. Ndimane ndibangxolisa ngendlela endiva bamphethe ngayo ucingiwe. Ibe lilishwa lethamsanqa ke izolo round about 6 xa ndibuya kumzi okusoleke kuwe kwaPediphini ndifika apha efowunini yam kukho ii-messages bengihambanga nayo ifowuni. Xa ndityhilayo ndifike kukho ndicinge ngumntu oyindoda lo because akathwelanga nqwazi uyakrwitshwa. Ndiqonda inoba izinto ze-abuse zalo tata mhlawumbi ukrwitshwa ngumfazi wakhe. Xa ndimamela kwi-VN esezantsi kwalayo yonke le video hayi mani kucingiwe lo ukrwitshwa ngumntanakhe and unendawo engathi umcinezela ngomqamelo. Immediately ndinatsika loo nto leyo ndarongo ndazamela ufowunela uNosipho lusecani kwam akrwexetsho myam. Kwenzeka ntoni ndazama ufowunela naba bantwana beforum ndiyasihamba nabo bandixelela into yoba yividiyo ebayithunyelelweyo leyo bacela ndiyifake kwiDuncan Village Crime Forum. Ndayifaka ndabe ndibacela abantwana ngoko into yoba izani siyokhangela lo mntana umihlali because ayinakwazi uhlala le nto le intsuku zibe ninzi uza kumbulala umamakhe. Bafikile nyhani abantwana within minutes nabahlali bafika kunye nepatrola kaZ sayukhangela umihlali kuqalwe kwathe
kwathe akafunyanwa uMihlali kwemkiwa kwayo eDiphini apha ahlala khona iboyfriend yakhe kwafika eDiphini akafunyanwa kokhangelwe eMoscow kwathiwa eMoscow khangafiki apha aqhelusela khona kwaSiyanda kwenyuka kwakhona kwabheka kwathiwa ubheke ngakoti sekungo-8 ke ngoku samkhangela but ke samncama ngo-9 wafunyanisa into yoba ubalekile xekoti wanqumla between uthi kunye nesiya there's a bridge ekhoyo for uhamba abahlali ubalekele phayi sabuya ke ngoku simncama abona ipatrollers zathi zizawuza kumama lona zizogada ubusuku obu ukwenzela bangabuya zombulala umama kwafowunelwa amapolisa akhe sabe siyohlukana ke ngoku ke thina ke ndamane ndichekishe ke kwabantwana bafikile namapolisa eneneni bathi amapolisa afikile emveni kwexesha amthatha uMihlali ahamba naye but to my surprise abamthathanga umama ahamba ovula icase ukwenzela uba ze bamvalele case umama ivulileyo emveni koko ndifake khwaze ezinye izihlobo zami eziphethe iphini ndibuza uba kutheni ngakhange niphendule kusenzeka into enjena ngalo mntana uhlala apha kufutshane bothuka bayithumela ke ngoku kukomiti yaseMoscow iward committee uNceba Vili uba sicela uncedo mani siyalapha noSistesh xa nithe nabona uMihlali apha eMoscow unento ayenzileyo enjena sabe sithumela la video khangahlale kuNceba emizuzwini uyifake egroupini yaseMoscow wabe sesiva ke ngoku uMihlali ba ulele kwelinye igali elikwapha eDiphini kulononqo wachaza uba upha kwanonqo uNceba khawuleza wawutho pha kwanonqo wabe sendifonela esixelela uba uMihlali umfunyeni ulapha naye umgadile ulele phayi ndafonela ipatrollers zafika ipatrollers zamthatha zenyuka naye zeza naye apha kowabo kwemveni kwemizuzu ke ngoku kwafika amapolisa so kusasa gqiba entweni ke kusasa masize apha kulo apha kwacingiwe sizokuva into yoba kwenzeke ntoni na eyokuqala into endothukileyo kudibana noMihlali apha eMsimango ehlela apha ngaphandle ndimbuza uba ufuna ntoni apha bufanele bungaphakathi etrongweni ukwenza into yobumama akazokwazi uyovula icase wathi ukhululwe ngamapolisa kuthiwa ke begeza ke kwangoku before ndifike esithi ukhululwe ngakwathe ngephezolo so silapha ke ngosingabahlali ke ngozoqonda uba kwenzeka ntoni imali etiweyo kacingiwe imali yengozi kabrother wakhe ubrother wakhe ngulo wafumana ingozi uSithibhana nanku okay yi-75,000 le idrowu leyo yatyiwa ufika ke ngoku ke unko oyikomiti ohamba kunye nathi kwizipatrollers esabuza umfana lo ungukhini othandana noMihlali because ifraud le bayenzileyo elikhadi liyatepha alifuni tipini balithathe elikhadi kumama wakhe lo mntana ozenzela ukhuphela khadi so sisambuza ke ngoku into yoba kwenzeke ntoni ukuze la 75,000 beyiphelile yonke yes wafumana imali kaRaf yes and imali yakhe yonke letyiwayo imali yakhe yonke le yena ubhuti lo walekela laa ntombi qabe into ebusweni nathi semveli ndiyayibona nguye onothetha ubusi achaze into yoba ihambe njani na into yemali kamama akhe le 75,000 ityiweyo ubusi nguye lo besenza ivideo Ngumtshomi yakhe behamba nayo kufanele behamba nayo besenza lo besenza ivideo cha behamba nayo qha emnqani ba irong ndenzayo so into behamba itshomi yakhe cha benza show off phambi komama itshomi yakhe so kufanele kwamvito rice ngexesha ecala umama bethoma and siswam lento yothathwa intombi lena right yena usisi lo okanye zi-drugs okanye intoni kumntu oright kanye kwenzeka ntoni uMihlali uqala ngoMihlali uMihlali qala kwa yonke lento elendluqala ingxaki iqale kule nto edingisene imali ibhoto ukuqala aphendle kasikade si-right sisiba nosaxabana but seside sifike ekulanto ukuhlabanani yabo sifike ezimeleni qale kule edingisene imali sike nahlabana ezosuka nhlaba kule mina le ingasebenzini uhlatywa intombi le sister wakho okay so into enzekayo ba eMihlali close kumama ukuqala qale yonke kube close evana gqitha nomama sinofight naye sisiba sishiselana dololo yena kuya eyobona umama wakhe wazobona inxilile hamba nekhwazi wethu abongile sabangeniswe Efra bakuthiwa banxilile eqala ukuya ngalamini eshushu ayisiya nekhazi xa bebona umama ke xa bone imali ngela xesha
fine ke And exesha ke ngomane umama esesibhedlela ikhadi likumama nakuye. Sis brother wakhe. Kaloku isengubrother wakhe olawula izinto zalapha endlini. Ndathi mna mama sizawulapha endlini ngemali. Hayi imali sebisayiphelile. Waphelela lapho brother wakhe. Brother wakhe umalume wakhe ukhona. Usekhona. Ukhona. And ikhadi liphume njani ke ngoku from kumalume? Ikhadi kaloku bese umama wabuya esibhedlela ubuye lapha eTokotho wahlala inyanga ezinisishema wabuye qha ke influencer ngulo umncinci ba makaye umama akazothatha umama uzobuya endlini yakhe azohlala because akane access ba athathe imali because umama uphethe eTokotho ubrother wakhe so ke ngoku akana chance ba atyela imali yabo so sidosa lapha sibathanda ulonto nto nathi mayotya eTokotho andipheke pha ndimphakele atye nakangxaki so ke ngoku wabuya umama azapha endlini into yangokuba umama ubuya apha endlini azohlala wathi ufuna kodwa ufuna indlu yakhe fine ndazohlala umama qala pha ke ngubusulu ufumana nawathatha nekhadi lakhe kubrother wakhe mama yo sangalithatha ikhadi ami ndibhuti ndinike imali akushiyeke imali egrant yala xesha andikayiphathi la mali kayi-investiwe kaloku la mali qaleni so seyiphelile le bikhona so leyalungise ngaso kushiyeke le biseqaleni le enye i-account 74,000 ndabe ndiqoba ndibuze kumama amathi ndinveste imali iqonde phantsi sekuphinyiswa 2 fine wayifumana phaya uyachaza uba nantsi imali ikhona so ke ngoku lo andakufike njani ba and ke make ndiya nomama ebhange ngaphakathi bawufuna umnwe wakhe before ndifumane imali kuye sakuba only 3,000 kulaa mali sayibeka ecaleni ba mayikhule xa sizawumane ikhule ngosigahleli phaa kho ndithi singxamele yona because umama unayo imali egrante elaa xesha so sibakadingi kasithingi into cabacaba silambe kakhulu eqona fine ke abuye umama lo uthatha umama ngolosihlanu otshintsha ikhadi nomama ispeed mna ndingandabethela mna ndandilapho qha ndaba ndikiswe into ndilapho ngolosihlanu otshintsha ikhadi lo waqesha iphela wahamba nomama wevula ikhadi kanti utshintsha ena khadi xa umtheke ela khadi belingathephi kuqala ndalivala yabona uba liyathepha nathi mama selivala ikhadi ukhona umama lexesha lavala ikhadi lo wenzisa umama ikhadi uqoba wathi malithephe akathi ba so waqala ikhadi elitsha immediately umama wabuya yedwa elamba phezulu wabekwa imoto apha yena wabujika yedwa and if ophinde otyala imali ke ngokakhe ubeke umama amthengelanga nto akenzanga nto wabuya lo ephethe impahla uthanda ukuphethe impahla ndabe ndikhangela nomihla ithina le kuba utshintsha njani ikhadi mna ndibhona mathi masitshikishe ikhadi litshintshwe nyani asithi hayi alisasebenzi nyani so lo watshintsha ikhadi ngolosihlanu watya imali ubethe umvulo bayidwaza wayigqiba hamba nalo ufana engafuna unibona mna xa ndisithi mihla mama ulambile endlini mbhanqa ke phayi uyesithini phayi ukutya amanapukeni angadingeka awekho uqala ke ngokumbetha umama akho ebeqala kule video kanye yinto eqhelekileyo into wayiqale wayekha wayenza loo nto le before kuzibeka ndibusiba umlenze kanto le kwampusha apha so mama wasike kwanekhadi yandibabhuti so laa nto uba ukunoma mhlawumbe nabo esandleni nasesandleni ikhadi apha esandleni mama mhlawumbe yinto engathi apha isitozi bayitsola umama wesithisha apha esandleni then wamkhapha uhawa mama wanekhadi apha emva koko esasilonda saqala phaa ke so nayo into ngokulaa nto uba emkroyitshani ndingamazi uba umama kanamali kuye ayihlali umama unikwa nditsondiramba atleast ahlala ihlala emini athenge apire thintitha athumele lo sisu ukadayo so uba akanamali umama exesheni because ingxaki uyayithatha bayithi mama into yalibala kaloku bona bhotele so ayosifaka apha egamnini kaye ayisetshe ngathi umntu uyayamlungisa kanti mkindi itayipho le mani sandibala apha ngoku semkini and ngale mina abethwa ngayo ubethelwa ntoni umakho ngoba emkroyitsha ngoku uthi ufuna imali kha mama uthi ndinemali ndithatha phofu ufuna isitixo uyakuza mama usasithini siqhamo sinamenzela intambo mama uba ahlale nesitixo sakhe apha entameni uba ndiyava siyalahleka isitixo apha so yena ufuna isitixo sithanda isitixo umthetho kodwa silahle izitixo zalapha kudala kusithathu ngonifakele tshentsha qho xa lihle isitixo akuzohlala apha vula ulo lali uthando angene phuma so ndakhetha mani malantu matshintshe lokho entsha so ndafaka isitixo sitsha so ngisays asitsala misotokugqibela isitixo nesitixo kubhuti mato uba ndiyazi sisafe phaa sosokugqibela esibisixutha kuye and wenzelwe ndima emtyeni uba masihlale silapha singalahleki because siyalahleka okay masiya apha mantombi kwenzeka ntoni waye umbetha umama andizothi nokubana kutheni na because umama akho nto angandenzeli yona but ngalamini uze neetshomi zakho uba mawuzofota ubetha ukritsha umamakho because buyibona uba kuyafotwa mosiphaa ude wayicima kwigame yokuqala ikhamera then kwigame yesibini ke ngoku iyaqhubekeka still na uyazi uba kuyafotwa but wamkritsha umama even noba bengafotwa ke
ujustify umama uyatsho usister wakho babe ngumuntu ebekuthanda mos ekwenzela yonke into nawo umqwitsha kwenzeke ntoni uthi uyofikela kulaa point oba umqwitshe because uhlobo othetha ngalo it seemed like into iqhelileyo uabuser yena uthetha ngaya it was not the first time kwenzeke ntoni andiyazi baphika kwenzeka ntoni because into bendiyothuke mna le nto le video eyonini izolo ndiboniswa ngulo mntana ndiboniswa nguvava mama ndiyazi because ekuseni ndasibendifikile lapha endlini i-abuse lena mama ubethwa kwakho kwenziwa uphathwa kakubi le ntombi yakho le buyithanda iqale nini manje bendimgcinele umntana umntana wakhe wakhuliswa ndim inapkeni yonke into ayisenziwa ndim uyafunda ufundo ke ngoku ndiva engathi ibingathi ubusithi ibimele busesikolweni but uyetywaleni ngala mini ibimele uba ubumsesikolweni bumazi sesikolweni wena akafunda thanda utywala ebusuku thanda utywala waphinda wahlala nomntu othanda utywala naye omenza into yoba ethandana namantombazana amadala kunayo lo mntana ngamqapukela lo but bangena njani apha kwendlini akanakhaya umfana lo nekhaya lakhe but apha endlini ungeniswa yintoni ke ngoku abangena kaloku ngoku ngenxa yoba ndinalo mlenze qhawuke umlenze and before umlenze akho uqhawuke bengangeni wangena baba ndiyamqapukela bandandithanda utata labutana udala andimthandi yango ngithenqa ba umithise lento ithanda utywala ndathi soze baphucuke kuba baba bathanda utywala gqithi amqapukela lo mntwana okay I think sivile now ke ngokubhutwa masibuye lapha kuwe ne now nihleli apha ningabahlali akhona namapolisa ne-CPF and iplan yenu kuthini ngoku for instance thina sithe xa sibona la video itrenda izolo yalumeza kakhulu apha futhi saqomba asinokwazi to inyamezela singenzi into ngalento because kaloku ayidalanga uba umntana azo-abuse umama wakho ngolaa hlobo especially intombazana kule South Africa kugcwele i-gender based violence ngoku it's even worse xa izawuphinda ibe yi-female yenze laa nto especially kumzali wayo oyikhulise kakuhle eyenzela yonke into so saqomba hey man makubekho into esiyenzayo ngale nto ngoba sikwazi uyiyekela because kucacile uba le nto xa siyivayo siyilandelele caba kudala isenzeka le nto so sangenelela ke ngosingabahlali I even called amapolisa today because izolo xa befikile amapolisa the part that I don't understand is amapolisa ahamba njani nalo mntana athi ogqiba amathule endleleni because unento ethi wothule endleleni aphinde walapha kuye athi ukhululwe kusasa it's mind boggling ukuthi amapolisa la bebambe lo mntana enze ntoni kanye ngalo mntana ile nto ke sisafuna uzayilandelele lapha e-station lonto leyo ukuthi lamapolisa bezothatha lo mntana amthathe amthini lo mntana and I think mna kwe-understanding over kumama lona kungenxa yoba icase ibingekavulwa amapolisa luxanduva lawo xa eze ekheyisini uyakwazi uthatha i-statement because i-situation kamama ayingomama abezawukwazi uvumbuluka ebusuku hamba wabovula icase ebenoyenza loo nto athathe i-statement apha kumama apha endlini xa ezo-attenda loo case leyo bekusuppose uba beyenze it's standard and loo polisa but into estandard leyo ebezawuthatha i-statement apha kumama asirejistarishe phaa kuvula icase engekho nido bomama ethi ngoku enezinto that she's going through kunyanzeleke uba aphakame ahambe e-police station so the part that I fail to understand amapolisa ukuthi kwenzeke njani akase asicacisele uba why lo mntana simbone lapha today mna into endifuna uyilandela I think amapolisa azokwazi uyicacisa yabona uba kwenzeke njani kamani nisadibene ngabahlali le ichephu incinci kwindlu ehleli abantu ababhinqileyo moslo umfana lapha ngulo unitha kaphilanga and now une-access yongena ephuma I mean xa ujola udlala kuloo ndlu leyo ufika ngelo xesha
uhambe umthatha udibana nalo muntu uze kuye eyobangena ephuma yova umama lona akakwa happy with the presence yakhe and I think uthatha advantage ngenxa umama yamva enomlenze oyi1 ngoba ebengangeni before so as a community I think he's taking advantage yale into oba ngabantu ababhinqileyo bonke abalapha and for obangena ephuma and nakulento ubugqibo ithetha ke yokuba ubhatele amatyala akhe wenza yonke into ewe mhlawumbe unikwa i-girlfriend lena yakhe but there is the element nalapha kuye of abuse of ipower yakhe really because uyibonile uba ngama-lady odwa lana and akho nto anoyenza nawe uyezenzela ingathi indlu yakhe ungena ngathi indlu yakhe le nto so as a community beni-aware of i-situation le yalo mfana plus nale nto ibiqhubeka apha endlini. To be honest with you, that's why bendisithi kuwe the only time mna ndiyazi ngayo le situation yalapha xa ndibona la video izolo andifuni as much as balo mfana ndimblame ngayo yonke lento but i-access uyifumene apha kuntombi le yes yabo so maangenziwa ngathi uyi-innocent victim kwa intombi le le ntwana isenze izinto ikhapha kuyi no it's far away from I mean far from ufar yena from innocence thina singabahlali umama lo wabo sisicingiwe usisi wethu siyamazi and asihlali kufutshane apha sihlala kwezinye areas but sithe xa sibona le video kuba singabantu abamazisa aqomba asikwazi ukuphula singenzi into ngalento yenzekayo yabo so that is why today we are here sithi simxelele even nomihlali sathi it ends today it ends today wena namhlanje uzohamba uzubuyela lapha noba ubuyele phi na but awuzubuyela apha awuzuphinda uzowabhiza umama and sitsho nalapha kumama yakhe sithi ayiseyo yakho ngoku seyethu singabahlali because we had to intervene kule situation ukuyo because eyona i-end game yabo abantwana asiyazi uthini end game yabo ngohlobo amphethe ngalo mama wakhe because ucacile baba samfune ephila apha emhlabeni. ngathi mama ufuna ukongeza can you tell all right eyona nto ke eyona aim yethu kwayizolo besisoyikela into oba nje basithi makahamba abanjwe lo mntana uba avuke abuye azombulala ucingiwe 1 number 2 ucingiwe uthi xa ethethayo kulo mntana uzamse court noba angafa lilizwe elibhlungu ke elo liphuma emzalini asiboni indawo esafe for ucingiwe le kunye nabantwana bakhe ingaske ucingiwe ukubana ngaba kukho umuntu wefamily nje ba esesheke no brother wakhe omncinci umongezi abe se home okanye kubekho umuntu omncedisayo izolo ipatrollers zifumene apha endlini ukutya okubolileyo neinsulin ezibolileyo ezindala that means akasazihlabi ucingiwe ubusafe bukacingiwe abukho apha ekhayeni ngoba xa begxotha ubrother kacingiwe ozalwa kunye nocingiwe kuba besithi kuko wabo apha abe ubrother wakhe nefuna uthatha ikhe kacingiwe akazukwazi ukuza apha bazamhlaba ngeprotection order okanye bano-create story soba umalume befuna usirape okanye sithini na bamthathe ngamabomu phako wabo ucingiwe bemsisa apha kuba befuna utya le mali karaf angakawazi uthethelelwa ngubrother wakhe. Fortunately naku brother wakhe ngena nangoku enxiba iskipa esibomvu efake neshades phangasemva so into esifuna ithina umihlali makabanjwe ucingiwe siqinisekise into yoba usafe uminister of finance and social development azoqinisekisa into yoba isafety kacingiwe iright. ufuna ukongeza sifo ukongeza ngale xesha sifike apha phezulu sifike usaya kumama kwelaqala ukhalile umama ukhalile kakhulu kangiba sesathathe ngaxolisa ukhalile umama and wabevile into yobana ke kukho abantu abakwazile babazomnceda kangangento yobana sithe xa sisabela wayichaza yonke imeko ahleli kuyo kule ndlu uba akonwabanga apha ngabantwana and into ayibonayo kukuba uzawufa so uyacela njengalaa mzuzu basilapha asiwe kwi-home efumanekayo but ke wasebesimxela into yoba noku sebusuku ngoku sensho uba akho neeofisi ezivulileyo but izawuvukela apha kusasa sizokunceda wabesithi if lo mntana uleli apha kungasa yena engaphili uyacela simncede kakhulu ibuhlungu into ehlela umama
ibuhlungu asikwazanga uyinyamezela tu and sifumanise into yobana xa sifika apha abamelwane kudala le nto iqhubeka bezama uyinqanda but iyabohlula and bayavela into yobana bayamoyika yena because uyahlaba ulo mntana uMihlali so baye boyike uraise voice kakhulu bayazama uyinqanda but boyika yena because bathi uyaqubula so ngase umama kwenzeka aye kwi-home because uthi akafuna uhlala apha yena ngase athathwe asiwe kwindawo esafe. I think nango Bhutmongezi khawusondela Bhutmongezi nje mkhulu. Bhutmongezi kule video mhlambi kudala wena uyiva that's why wawudecide uba makayohlala kwaphaka kwenu kwakudala wawuyibona lento ba ingenzeka uba abantwana bayambetha ukulanda umama lona and xa ubona la video ayizolo I mean le video ibitrenda kamama wakho eqhitshwa intombi lena yakhe ikwenze or masithi itriggerishe ntoni apha kuwe kulanto obusolo kuyicingela mhlawumbe. Okokuqala ndicela ubulisa inkosi nani kubantu bahlala abantu bahlala always there for us and ke ngoku lo mntana usister wam lo okay tisheke soyi-2 umama lo okay sister wam mna ndi-last born batshona bonke abanye abantu bekhaya so ebengekho right I'm the one oyenyuka esehla ndibheke esibhedlele ndiyombona yabo so eyena mntu umhlukumeza kakhulu Mihlali ngulo and ke umama ke lona ngelinye ixesha bendiye ndamrejecta because of ebemfaka ekhwapheni too much yabo ecinga into yobana isengila Mihlali benguye but ayisenguye because of ndithe ndobona la video mna izolo ndathi mna mayipublishwe so that nabanye abantu abacinezelelweyo ngabantwana babo bavele because apha ekuhlaleni banisa abantu ababethwa ngabantwana but bathuli yabo bayahlekisa ngomnye umuntu athi umntaka abantu uyageza abe naye ekusame crisis esimilar to kule yenzekayo apha yabo so mna i-wishes zami ebehlala nami endlini indlu yakhe le uyakhile le ndlu but wanyazeleka into yobana mawohlala kum endlini akosimoko kukowabo ngi-last born mnekhaya usister wami sahlala soyi-2 abantwana ke bamfuna wathi naye ufuna uzohlala endlini yakhe namkhulu lazohlala endlini uthe kube nehleli apha endlini kwavela izinto bendivuswa ngo-1 ngo-12 ngobani hayi ubani uyageza ubusi uyageza uMihlali uyageza uThando uyageza I have to come here ngobusuku imagine mna ndireza umntana ngokona 3 years oswelekelwe ngumama wakhe ebencancibele imagine ngoxa zosuka apha endlini ndizojonga apha ndinomntana omncinci apha endlini ona 3 years ngoku funeke ndibuye ndizojonga abantu abadala abahlukumeza umama wabo usister wami sitsho nje yabo kodwa loo nto ayindivisanga kamnandi ii-aims zam ne-wishes zam into yobana akhambe afumane i-home care whereby azomonitharishwa khona lo mntana kulaa video uyamkrwitsha funa imali ubani ayibona laa video unemali ayiphethe ehlandleni meaning the money oyiphethe esandleni was not enough for her uqathe umama wakhe apha ngenye imini ikhadi likamama wakhe ehlala kum uStandard Bank wamkela ngaye ne-ID zakhe zikum lo mntana waconvinsa umama wakhe into yobana mabahambe bayokhupha imali ebhankini imali ayiphaye 70,000 ngemini ebedrowa kabini because ikhadi abelisebenzisa mna ndishiywe ndidomu kwasetyenziswa umnwe kuba qatha umama wakhe ebekhupha 8,000 6,000 a day which is la mali wayenza lana ngoFriday Saturday xa esiya ubusi which is usister wakhe omdala xa kusiwa ebhenki pha ukhona usesebesinceda apha uFonki balapha ekuhlaleni uthathe i-major role wasiduba wathatha imoto yakhe kangasithathe into wasibeka ebhankini yabo xa sifika pha kusasa uMihlali udrowe 11,000 mna ndikwephi iposition akandifuni uMihlali nama ndimfuni because of unale ngqondo imdaka akanangqondo inkulu imdaka ingqondo yakhe because uyandiseparate nomama wakhe umama wakhe benepolicy eka-Afbob ye-15 years
xa siyitshekisha nobusi yalapsa kudala ayisabhatalwa. Mna xa sele ebhubhile umama wakhe lona uzobuzwa kum kuthiwe Mongezi usheke nosister wakho uswelekile ngoku uzawuthwani ngoku. As if ndiyimotya imali ofisha imali endingayityiyo mna. Umntana endisebenzisana naye ngubusi. Lo umama wakhe unqunyula umlenze uyamshiya kule room angamenzanga elanga nto. Lo mdala which is ngubusi. Ubusi noba uyanxila wenze intoni na but is always taking care of umama wakhe. Noba ndenza into pha ubusi uzothi hayi bhuti hayi mna for umama lena for endlini makatye. This one doesn't care. Yebona uba imali enengakele sithethe ngayo inintsi la mali. So ndiyavuya mna ngoku xa ndithe le nto ndayiphalaza kwi-Facebook into yobana abazali bahlukunyezwa ngabantwana. Bakhona bathuleyo nangoku abathethi. But xa ebona umzali into yobana phaa kumnandi ahlekise ngento yomnye umntu abe naye ngonwabanga kwelakhe icala. Ndicela ke loo nto iphele. Ubuyahlukunyezwa ungumzali vela uthi akumnandanga ebomini bam kwenzeka 1 2 3 because badisappointwa ngabantwana babefake emakhwaphini. Official isibhaye mina sosikeleni. Mna ndiyi-victim. At the end of the day sister wam lo ngabatshana bam aba. Umihlali lo uveze kuFacebook enzakele ehlatyiwe ediphini iboyfriend yakhe. Le uhlatywe lo yavela kwi-TV crime enkosi bethunana nge-social ntontoni ivelwa ngusisithembiso sisitesh. Xa sifika pha siyombona ndiyobona lokhu bengumtshana uthi lo xa sihleli pha kubuzwa lo ngabantu endaba nabufuna ntoni wathi lo aningeni indawo. Ndakhwela iteksi ndabuya nabantu endandihamba nabo ndazohlala endlini because abantwana baya abuswa. Kwa ubusi lo uhleli kwi-abusive relationship abafuna uphuma. Xa ungathi uya-intervene wenda kuba ngumntombi kwabantwana then uqonda uba mawubuye umva but le nto ekho ngako ungathi bunomjonga ubusi nankuya laa mntana wayemhle laa mntana but unazikrep ngoku uyalwa uyathini uyahlukunyezwa abaphumi. Andifuni ke ngoku ethina ke siblenywe ngongathi asenzanga zidyuti zethu sizenzile. Nakumakhelwana wam mamnosolomzi lo uhlala phela umsidoko wasendlini akhona angayaziyo. Ngomelwana bam abaya bonke usisitesh umasithathu umfazi wapha ekhaya ke lo mkhulu nankuya. No, I think so what I'm saying is abantu mabaphume kwizinto ezingezizo bayahlukunyezwa abantu. So mkhulu wakho le nto ayithethayo umama yoba ebeyithetha abakmakhelwane uba uyayifuna uya home nawe as i-brother yakho uyayisapota leyo. Andinangxaki naloo nto ndingavuya kakhulu because nam zotsho ndibe free. Enkosi mkhulu. Ndiyavuma kakhulu into yobana i-social workers mazi-intervene to kule situation yakhe. Akahambe yohlala phaya abantwana bamachot enough bazazihasilishela bona i-responsibility yabo into yobana umntana ngamnye ashukume badala ngoku. Enkosi mkhulu. Mna ndizoyitolerate into yobana kuthiwe ndisolekile ngusista wam ndiyamkhalala but at the end of the day kuphinde kubekho laa nto yoba ligazi lam. Igama lam ndinguLukhanyiso Khanya Mzekeli ndingu-ward councillor ndihlala apha next door kwale ndlu inesigigaba. There's a lot of abuse apha and mhlawumbi ke ezinye esesizifumene apha ngaphakathi. I understand wena masithathe just ngawe when you saw eza video la video leya probably noba uziswe yiyo nawe xa ubona la video ubona into obuyiqhelile I mean ubona into obuqhelile uyiva ngayo mhlawumbi abanye abantu bathi bebeyiva nje bengena evidence now i-evidence ikhona so ikwenziwa sifilisha kanjani when you see that video yalo mntana kwetshumama. Ubona kwami ivideo it was proof banyani le nto kudala kuthiwa iyenzeka.
umama walapha ke uyathanda uzibona kubo, because I would say that as umntana ukhulele next door, she took me as umntana wakhe. So abantwana balapha they were like sisters to me. So she would report sometimes ba khaya khawuncedise manakho usesithi nakho behlala isithi. But every time we confront abantwana balapha ke zathi bazi experts ukuxoxa. Baqokufa athi hayi khange yenzeke lonto. Ayiphiki umntana, but what we've noticed thina singabantu balokho kuhlala is that umama walapha is protective of abantwana bakhe. As much as kukho izinto zi-wrong zenzekayo, should be the first person to protect abantwana, should be the first person ukuthi abantwana bakhe mabangabanjwa kanye akazobabanjwa kanye abakhupha ngokwakhe. So I think that is the situation ke ukubisenzeka. We are aware that ikhona i-abuse enzekayo kumama ngabantwana, but eyona nto ibangela ukuba abantu baphulishe back a bit is because of ungabikho inyani ncane. And now apha ngaphakathi ingathi nguye ke ngokukhona ubrother wakhe bakhona abahlali and ingathi nguye olandelayo kodwa ingixolele ukuyishiyana ufuna uyohlala in support ungaba nina ne-support into lo 100%. I think it would be better for her uba aye kuhome, because ixesha elisohlala yedwa uyakwazi nokhwaza mhlawumbi uyile akwazi abahlala bazobasista because abantwana bekho basestratweni. So I think it would be better for her uba abe sehome apho azofumana khona uncedo 24/7 than abe lapha athi enale ngxakanayo aphinde abizwe. as uceba walapha ward councillor and umakhelwane, can you assist umama mhlawumbi uthethe lezi stakeholders ngahulumende uba umama lona asuswe akhona? We have already spoken with umama uSinzi Caucus amxelela situation because ividiyo iseculateile yade yafika nakubo. So ndithe ndifowunelwa ndixelela uba no ebeseyifumene ividiyo, they will come around as Women's Caucus le-BCM bazojonga into yoba banga-assista njani nefemeli. No bekhe ndathina ke nomfundisi uMsetoto ophaya eofisini kamama uFanta uMamqhilela, naye watsho ke into yobana uzawukhe ajonge eofisini uba when they can come and visit ifemeli. So I think zezona nto ke zobangela uba sikwazi uncedisa sibone uba umama simnceda njani uba aphume apha endlini ayohlala. Masibulele.